Mae yna newidiadau sylweddol wedi bod yn ymddygiad y cwsmer yn sgil Covid-19. A mae hyn wedi dod i lot o bwysau ar sectorau o fewn diwydiant cig coch yng Nghymru. Felly, dyn ni yn Hybu Cig Cymru wedi mynd ati i osod ar waith ymgyrch farchnata sylweddol gan obeithio lliniaru rhywfaint ar y broblem hyn. Nawr, mi fydd hyn yn adeiladu ar yr ymgyrch gynaladwyeth a fi oedd yn rhedeg gyda ni tan Dillun y Pasg. A mi fyddwn ni'n defnyddio cymysgedd o gyfryngau traddodiadol a thechnoleg newydd i yrru'r neges adre. Mi fydd rhan gynta'r ymgyrch yn defnyddio dwsin o chefs a mi fydd rhain yn defnyddio ffonau symudol, yn trio wneud fideos yn eu cyginau i'n ysgogi ni i drio coginio adre, i goginio rhai o ffefrynnau y bwyty adre. Mae yna nifer o fideos dyn ni wedi cynhyrchu hefyd ble fyddwn ni'n trio ysgogi bobl ifanc i ddod mewn i'r gegin a phlant i gael go ar goginio. A wedyn mi fyddwn ni hefyd yn gweithio gyda Rhys Roberts o Bwyd Epic Rhys, sef hen ffrind i ni. A mae e'n mynd i fod yn creu y frechdan stêc berffaith. A mi fydd yna sialens i chi gyd adre gael trio efelychu Rhys i wneud hyn. Wedyn ni, gyda diwedd y Gwanwyn a dechrau'r haf, mi fydd ffocws yr ymgyrch yn newid i fod yn fwy ar gig oen.